Ndicela kakhulu. Phambi siqale ke le program namhlanje ndizawucela umdaluli uPhumana waseFair Plus Church asivulele ngomthandazo. Ngicela siphumelele. Bawethu oyingcwele unothando sikhaya ezulwini, Yesu weNkosi yethu ngeyesu Kristu, esesandleni zonke izinto kunye nobomi bethu. Siza phambi kwakho kwakhona Nkosi elungileyo this evening. Sibulela Nkosi impatho yakho entle kuthi ngamaxesha onke. Sibulela Nkosi ukuchonga ubomi bethu, wahamba nathi Nkosi elungileyo kwindawo besikuzo, wahlala nathi Nkosi, wasinceda sanempumelelo Nkosi kwizinto besizenza. Ngale yure ke Nkosi siphinde sadibana kwakhona kule platform sizokuva Nkosi elungileyo izinto Nkosi elungileyo wena usibekele zona, ukuze Nkosi elungileyo sibe nolwazi, sazi Nkosi elungileyo ixesha esiphila kulo, uba ngoku kumaxa kuyiphi Nkosi elungileyo ekuhlabeni. Sika ke Nkosi elungileyo ungasinceda ingqondo zethu zivuleke Nkosi elungileyo. Some of these things Nkosi ziyoyikisa xa sizivayo Nkosi elungileyo. Siphe ke Nkosi ukomelela. Sazi Nkosi elungileyo ukuba wena kunye nathi ngamaxesha onke. Nangu ke bawo umdala umhambi uzawuthetha nathi kwakhona Nkosi ngale evening. Sicela Nkosi elungileyo umxhase, umncede Nkosi elungileyo, aphokoze konke Nkosi oku kubekileyo wena entliziyweni yakhe, ukuze ibandla lakho Nkosi libe nokuqonda, likwazi Nkosi ukubheka phambili. Umsebenzisile Nkosi na izolo, wasibonisa Nkosi izinto ezinkulu ezisijongileyo ngaphambili apha. Singake Nkosi ungasinceda sonke ukuze Nkosi sibe nalo ulwazi lokuba siyinavigeyitha kanjani le ndlela Nkosi yobomi. Bakhona ke Nkosi abantu abasezawungena, singanabo Nkosi ungabanceda, iteknoloji Nkosi elungileyo bavumele bakwazi ungena. Nathi Nkosi sesilapha phakathi ingasiphoqi Nkosi elungileyo, khona ukuze imeseyiji osiphathele yona siyive Nkosi elungileyo kungekho mpazamiso. Kungoku ke bawo siyacela sokubulela ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Enkosi kakhulu mdala. Sele kuwe mdala umhambi. Sibulela kakhulu bana unathi apha ePE North. Uxolo wethu izolo besibambekile nomfundisi besicela ikhophi besicelwe khona, kodwa ke sivile uba wamkelwe izandla ezishushu umfundisi uPhoso wala ebehleli nawe. Sibulela kakhulu uba uyela isicelo sethu nesimemo ubana kuzosityebisela. Sivile ke izolo uba nawe ugadlele kakuhle, kodwa ke i-continuation namhlanje. Continuation ndizamcela lo mfundisi uba ukhona umfundisi uPhoswa ancedise xa sesifike kwela xesha lemibuzo. Naxa khona into afuna ucacela uba uthi izolo khange kube na chance, khange afune ubuza aphazamise uba ibe kaphelile i-presentation. Ndizawutyeka ke mdala ungene ngeli xesha. Umfundisi mandikwamkele naye ke umfundisi uTebe. Noko ke udinga umntu uthi xa ithunyiwe ndiyenze ndiyithunyiwe, uthi mandikwamkele kule platform yethu lapha ePE North. Ndizoyekela kuwe ke mdala, and then uba khona imibuzo ethile zamane ndingena apho okanye mhlawumbi kwakhona i-clarity. Nabantu abafuna ubuza i-housekeeping rules uyabhala phayana uba unombuzo une-comment, and then sawuthi xa sisondele phaa ekugqibeleni mhlawumbi sesishiye kule 10 minutes sivule ithuba lemibuzo ke ngoku, kuba ke khange ukubuzwa kakuhle izolo. And then anyone ofuna ubuza into okanye ofuna ucacelwa uzokwazi ke ngelaa xesha. Mandinikele kuwe ke mdala. All right, ma'am. Mandibulise bethuna ma'am kwibandla lonke ngegama lenkosi uYesu. Amen. Am I audible? Funa nje uqiniseka. Mdala uyavakala. All right. Masiqale nje nge-devotion ye-2 minutes or 3 minutes because it's Wednesday. Besizawuya kuloo ndawo kakade kwi-Wednesday. And I want us to sizawusebenzisa ezi ndawo eBhayibhileni. We're going to look at Genesis 11 verses 31 to 34, Genesis 12, 1 to 4, the book of Acts 7, 1 to 4. Noba singathatha 2 to 4. And we're going to talk about delay. Delay means putting things off for a later time, ukuthi make ndiyiyeke
lityaziswe izabe yenzeke ngelinye ixesha. Uyabona ke it depends on the circumstances ze-delay. Ingakusebenzela ngelinye ixesha iyingozi kuxhomekeka kwizizathu. But lena ndifuna sitsho i-delay ke ivela kaninzi eBhayibhileni. You would notice into yoba kuthethwa nge-delay kwinto yentombi ezilishumi, and you've got to go and get into historical circumstances zelaa xesha uzoyazi uba ivela phi laa nto. Sayibhudayo ngo-1844. There are two comings emtshatweni wamaJuda. There's also a delay xa utshekisha kwelaa xesha lalaa ntombi uphiliswa kwentombi enethombe legazi uYesu wayesiya kwaye there was a delay there. Ungakujonga into yoba yayincedisa ntoni okanye yayenzakalisa ntoni laa delay. Look at the circumstances. But lena idelay yilaa delay kaAbraham iBhayibhile. Yilaa delay kaAbraham ethi iBhayibhile wahlala kwaHaran. And we know that uAbraham wadelaya pha. How do we know? Because kuchapter 12 iBhayibhile ithi xa iphinda iqala pha, kwezinye iBhayibhile izawuthi and God called again. Kwezinye izawuthi and God called the second time. It depends. iBhayibhile mos zivela kuhlobo kumacala athile emanuscripts. Xa ubuya nayo umva uzawukwazi uyazi into yoba kutheni ithetha olu hlobo. But zithi zalathi into yoba uThixo wayebiza kwakhona kuAbraham. And this is confirmed by the book of Acts kulo chapter 7 bendithetha ngayo, that uThixo actually uAbraham wayengambizanga apha kuchapter 12, wayembize kuchapter 11. But what happened? Mandiyithethe ke nento ethi le delay, it's so easy to understand uba yabande kangakanani la delay, in that if you look at chapter 11 kuGenesis verse 26 izathi utatakhe wayena 70 years ngexesha zalo Abraham. Verse 34 kuchapter 11 izathi usweleka kakhe was 205 years. Kuchapter 12 verse 4 ithi uAbraham xa esuka ke ngoku eHaran was 75. So if you calculate, you would notice that it's close to 60 years that he remained in Haran. But umbuzo uzawuthi, why did he remain in Haran? And into esimele kubuzana nathi yona ke njengoba sizawuqhuba banye abantu for years zange kucingwe nocingwa igama lakho xa kuthiwa kuzawunyulwa abantu, zange ukuparticipate ezintweni zenkonzo. Sikubona uvala simple things, uvala nefestire, kuphathe nezitulo, ungena ufike uhlale ezitulweni uyenzele ukuphinda uphume uhambe. Awubonakali ncam uba wenza ntoni. Zange ukukhuphe itithe nakanye, zange ukuzithengele neBhayibhile. You've never ufikelele kwezi zinto. Abanye because ungumfundisi and he is satisfied and he will say ndihambe kangaka ndazawufika apha and this is the best that I've attained. Don't be satisfied yile ndawo kuyo. UThixo, the best can always be improved. Siboniswa loo nto kulaa nto ye-talents. Ziya-improvwa izinto zikaThixo. Uma endaweni enye ubomi bobuKrestu is meant for development, for achievement, for ukhula. But ke ngoku yintoni le yahlalisa uAbraham phaa? Wena yintoni le kubambileyo such that azange kuqalise ubuyisa isishomi, awukabhaptizwa, you've never accepted Christ and you have to. Yintoni le kubambezelayo? UAbraham nantsi mistake awayenzayo, waphuma notatakhe uTerah. That was a mistake. There was a clear biblical injunction naboyifuna uba kwakuthweni kuye, but waphuma noyise. Ingabonakala yayiyinto erayithi, but yayiyingxaki awazifaka kuyo eyaphantse yamphulukanisa nonaphakade, yaphantse yenzakalisa izinto ezininzi. Wahlala phaa for 60 years edileya elibazisa icebo likaThixo, waphuma notata kuTerah. Ngokwenkcubeko yaphaya bekungavunyelwa into obuthatha izigqibo utata kwesaphila. If you do that symbolically, you have actually killed your father. Kangangoba isigwebo sasisibi, andifuni nothetha ngaso apha, sasisibi, so you couldn't. Ngophuma notatakhe wazenzakalisa because wayengazukwazi uthatha izigqibo nangantoni utatakhe
elapha ngokwapha kwakungabizwanga tatakhe, kwakubizwe yena. When God calls ubiza wena. Sufuna nongcabalaza utshekishe ezinye izinto akabizi itshomi, ubiza wena. Nguwe lo bizwe ingoma idla ngotsho, funeka ibe nguwe. But kwanyanzeleka ke ngoku abanjezelwe nguTerra, because uTerra ufika kwakhe phaa utatakhe wathi lihle lilizwe masihlale nethu. There was nothing kwaAbraham anoyenza. Andimazi owakhe uTerra, not so sure uba ngomphino wakhe uTerra, but sinooTerra abasibambayo singakwazi ukubuyisa ithayini, singakwazi uze enkonzweni, singakwazi ufika ngexesha, singakwazi ukwenza izinto that have to do with umsebenzi kaThixo. Luckily okaAbraham uTerra wahamba wasweleka uTerra. I don't know about owakho, but probation is closing. We do not know when, but it is closing. It will close i-probation ngexesha layo. Andimazi owakho uTerra, but andazi uyawuthini uba akafanga. Sometimes abaTerra ke bethu zinto ezingacacanga ngenye ixesha, iinzipho zingake zikubambe zibe nguTerra, ungakwazi ufaka nesente enkonzweni, nenwele, nebhrukhwe, nempahla, nezindlu, nemoto nje. Izinto nje ziyakwazi usibamba nje, izinto ezingenamsebenzi zibe ngooTerra, but sinooTerra. Yabona ke the delays ezenziwa zezi zinto ngenye imini zizawusenzakalisa. What we doing apha into zenkonzo is heavily weighed with eternal consequences, and we can't afford to lose. Ebengake bethuna inkosi yoxolo ingake isincedise bafe ooTerra bethu. Inkosi mayisikeleleke ngalamazwi ngoku nangona phakade. Amen. Masingeneni ke kule presentation ke ngoku. Ayindanga ke namhlanje. Let me try and share it. Ndibone ukuba iyaphumelana iyole. Echesopia iyabonakala. Iyabonakala ipresentation le. Okay. Iyabonakala mfo. Bona mdala. Thank you very much. Sishiyene apha bethuna izolo. Remember we were looking at international trends kulento yemithetho that affects us, specifically just but one kakhulu, umthetho we-Sunday law. Since I understand why it is important for us to look at lanto besijonge yona eyenzeka internationally, because izawuchaphazela izinto ezenzeka apha. Silapha ngoku eMzantsi Afrika namhlanje, but I want to start by saying, do yourselves a favor. Izolo bendisayithe i-document eproduced yi-Heritage Foundation, it's Saving America, Saving the Family. Actually evele kuba kukho i-document ekuthiwa i-Heritage Foundation also ekuthiwa ngu-Project 2025 ethatha into ye-families. Xa ithatha idibanise noba kuzawufuneka kubekho i-day off for abantu bonke eyi-Sunday, and there are reasons that are advanced there. Ne-document ekuthiwa yi-Laudato Si that was cited by umfundisi. So the flow has been that izinto zivela ngase-Vatican City sizibone zisithi gqi e-United States, and nditshilo into yoba why kusenzeka njalo nguRevelation 13. Zizinto ezizasichaphazela sonke, into ezenzeka phaa zizazowapha kuthi, and sistart apha namhlanje. Ndifuna ke namhlanje ukuthi xa umntu egqiba apha kule presentation namhlanje, do yourself a favor, download i-document ekuthiwa yi-South African Charter for Religious Rights and Freedoms. South African Charter for Religious Rights and Freedoms. Yazama uphehlelelwa nge-21st ka-October ngo-2010. Kwakukho the then Deputy Chief Justice uDikgang, uTata uDikgang Moseneke engoko. It's still going to be sent to Parliament for approval. Z91 i-religious organizations ezasayinayo kulaa charter. Enye ye-religious organizations ezasayinayo phaa ayinethusi ke le nto zayithetha yi-Jesuit Order of South Africa. Ezantsi kwe-Jesuit Order of South Africa kwasayina i-Seventh Day Adventist Church. I don't know who signed there, but sasimelwe phaya.
So we are signatories to that charter. So go and read that charter. Inayo yonke lento ndizayichaphazela apha namhlanje, and even more. Go and read that charter. Then uzawuphola xa uhambe wayoyifunda ke la charter. Also xa sigqiba apha ungayofunda i-Great Controversy ku-chapter 36 ethi the impending conflict and its causes. Izawutsho. In fact, as chapters 36, 37, 38, 39, no chapter 40 ogqibele sithi God's people delivered. Kodwa ke ndikhuthaza uba xa sigqiba apha uyofunda nje phaa ku-36 lethi the impending conflict and its causes. Naphaya funda only 3 pages, ungaya ke ngaphambili ngothanda kwakho. But qala nje ku-page 588 ku-589 uzawuthuswa into engathi phaa uthi ayiyo le xesha le-COVID ayandilazi ufunde nje uhle phezantsi kwalaa ndawo ezawuthetha loo nto ukujonge usuka ku-589, 590, 591 and 92, those 4 pages ayiyo nto ingako. Emva koba sigqiba uthetha apha then uzayiqonda into yoba hayi man, it means this is where we're going, this is where we're going, these are the decisions that are going to be taken. Sehlukene apha kule ndawo ke ithi what should Adventist families do or Christian families do, and nabanye abantu ke general abazi-Christians, we're not the only Christians. And the simple thing we have to do is to strengthen family worship, precisely because kwincwadi ye-Revelation and la ncwadi ke itatsha ukusuka ngo-31 AD ukuye ukufikeni kaYesu iwele ibheke phaa. So yeyethu amaKrestu angene kweza period ziyi-7 zivela yakulaa ncwadi u-30 to 100 AD, 100 AD to 212 njalo njalo, 212 to 313 njalo, 538 nihambe nazo yi-7 eza periods. With the last group actually amaKrestu yojoyina sibhaptizwe sibe zii-members, we are the last group, ayizuba kwenye group, sikunumber 7 la period yase-Laodicea. Now in strengthening i-family worship we have to understand the civic responsibilities zethu. I know iba bukraka le ndawo yofuna uba sisondele, but sinento ekuthiwa nguphala. I'm going to touch on that. Stay informed bethuna, stay informed. Singazokothuka, singabantu ngabantu abethukayo, sithandazele abantu abazinkokeli. I normally pray all the time apha for uPresident Trump, bonke noRubio nopresident wethu njalo njalo nabefundisi bethu ibandla lethu wonke, pray for our leaders. And this is just an urgent appeal that, you know, izinto ngoku ehlabathini i-political shifts are accelerating by day. Kwenzeka le, it's because amasabatha amele uyazi uba kuba kutheni, prophecy iyaqhuba. And you would have noticed that uThixo all the time operates from a position of power. Ngexesha Egypt was in power, ibandla likaThixo lamuvelwa phaa. When Egypt was defeated by uNebuchadnezzar eKarkemish, ibandla likaThixo lamuvelwa phaa. When Babylon was defeated, ibandla likaThixo lamuvelwa kumaMedi namaPesi. When ezagenge zoyiswa ngamaGrike lamuvelwa andamaGrike, akoyiswa ngamaRoma lamuvelwa phaa ibandla. We know ngoku uba ngubani who's the world power, and qiniseka uba uThixo operates from that part of the world. We know United States, and by the way, we should know and understand as Seventh-day Adventists, no other country in the world can actually accommodate ama-Seventh-day Adventists xa ehlangene kwi-General Conference meeting. No other country, none. But the United States, nike noyitshekisha kubinoba kuthebe hayi ibandla lantshula lakhula lisithi gqipha belingelitshanga. So uThixo ke always operates that way. Noba nase-South Africa ungayitshekisha nje, he operates from a position of power. Our homes must be spiritually fortified. I'm not going to dwell ke apha, ngahle ndilibazise. Ndifuna ukrwempa nje iintloko zethu kule into. You would remember sithethe ngento ene-Sunday law kwi-Laudato Si kulaa document nakule kuthiwa ngu-Project 2025, because zonke ezi trends actually are leading to that. You'll know why ngoku msinyane le nto enemithetho. And izophumela kulaa nto ethetha ngefamily. It's family actually throughout kule kuthiwa yi-Laudato Si ba-emphasize ifamily, and the-Americans ngoku ba-emphasize into ye-family kakhulu.
emphasize into yefamily kakhulu. Ungaza ke ngoku eSouth Africa uthi hayi man, le nto yee-families and into ye-Sunday worship, is it possible ibingahamba isichukumise? I don't know, but let me read you something that is in our own piece of legislation ekuthiwa yi-Interpretation Act. Umthetho wase-South Africa sigayidwa ngulo mthetho xa sitolika umthetho apha nangoluphi uhlobo eSouth Africa. It's called the Interpretation Act, Act 33 ka-1957. Uthi xa ethetha ngexesha uba elikarhulumente wase-South Africa libalwa njani ixesha, reckoning of the number of days. Ithi, when any particular number of days is prescribed for the doing of any or for any other purpose, the same shall be reckoned exclusively of the first and inclusively of the last, unless the last day happens to fall on a Sunday. Interesting. Or any public holiday, in which case the time shall be reckoned exclusively of the first day and exclusively of every such Sunday or public holiday. Exclusively of a Sunday. Yintoni le ibaluleke kangaka ke Sunday caba inoba igcwele yona funeka ingatatshwa xa kubalwa ukwenzeka kwezinto. Yintoni iyo le kufuneka yenzeke eSouth Africa? Abantu bomthetho ke bangakuphendula kulaa nto. Kukho into kuye kuthiwe kujongwe i-purposive ntontoni, i-purposive way of interpreting legislation. What was in the mind yaba bantu babedevelopha laa mthetho at the time? Ngo-1957. We know who developed laa mthetho and why laa nto. So xa sezilunga izinto, South Africa is a Protestant nation, so it's going to be very easy. Now, siyithachile ke le ndawo izolo ethi, you have the two world powers at the moment. I-purpose, it's explained in Revelation 17, uba its last manifestation would be where the church controls the state. Yayenzekile ngo-538 to 1798. Yayenzekile where the church controls the state, such that iba inkonzo emane isithi kurhulumente enze into ethile, betha abathile khawenze lo umthetho. It happened ngo-538 uzawutsho ngo-1798. It was where the church actually used amandla karhulumente ukwenza izinto. Hayi le ibinto nje le illustration ngokwakukho umngcwabo pha. Now, i-America yona, when it came up to power, now notice into yoba kukho le nto ekuthiwa zimpondo ezimbini ngathi zezemvana. Kwi-Spirit of Prophecy it then says ezaa mpondo zisymboliza i-Protestantism ne-Republicanism. Jonga, singamasabatha, we are not any other movement. Let us just stick to what God says. When he says it is Protestantism that's going to pilot le nto, idrive le nto yale mithetho ezayo ezawukwesa isilahleli, zii-Protestants na-Protestants zase-United States, especially right-wing Protestants. Too much power. Ama-Methodi, ama-Chechi, ngawo ungathetha wena nge-charismatic. No, we know uba kuthiwe ngobana what going to drive le nto. Baxelela urhulumente at the moment kusekho udongo ludividayo, but listen to what the president is saying. President uTrump nabo Marco Rubio, they are very clear. They are fighting tooth and nail. Yoba the First Amendment, let's do away with it so that urhulumente azosebenza directly nenkonzo. And we know what is going to happen. Inkonzo is going to dominate urhulumente. Kwi-Spirit of Prophecy ithi when that happens, we should then know into yoba kwenziwe what is called the image of the beast. The day ugovernment wase-America kutshintshwe arrangement such that the church controls the state. Kula document sithetha ngayo, notisani uba kumane kusithwa the church should lobby and canvass the Congress too. So it's there. Kushota nje into yoba kwenzeke uqhwisi wele sibuyele kwi-dark ages and then sibe ne-second coming of the papacy. Ibuye kwakhona. Now,
siyithethile izolo into yoba xa sithetha ngemithetho that affect i-Christian families, i-Christianity is a belief system, and it's based on nothing else but i-belief into yoba uThixo is the creator, and therefore i-worship is due to God. Sivumelane naye ke simnqule uThixo. Kwesi slide ndibuyela kulaa nto endithe there are pillars of worship, and there are three basically that I have to cite. One, the first pillar is that you have an object of worship. Ours is the creator God. And then your object of worship should actually give instructions as to how it should be worshipped. Funeka ibe yile nto inqulayo ethi ndifuna ukhonzwa ngolu hlobo. Yikhumbule nemntaneni xa umbetha izandla ekhongozela uthi kuye sukhongozela ngesi-1 khongozela ngesi-2. Akayazi umntana uba umele ukuhlonipha njani. Wena mntu ufuna uhlonitshwa mxelele, mbonise. So your object of worship, your God, should be the one that defines how it wants to be worshipped. Funeka ibe nguye. Susixelela into yoba wena ukhonza ngomgqibelo kutsho bani. Susixelela uba wena unxiba bomvu kutsho bani. So yonke into, and so iBhayibhile then comes into play. 10 Commandments comes into play up. This is how our God communicates with us. If we want to know into yokuthi uThixo ufuna ukhonzwa njani, let's go to that book. It's clear. And when we then hear and know and understand into yokuthi uThixo ufuna ukhonzwa njani, kuze yesithathu ipila, i-obedience. That one le is the basis of worship, i-obedience. Ukuyenza le nto ayithethayo apha. Because uba uyenzi awukholwa, uyafana nomenze into yoba akekho uThixo. USathana, what he does, because he can't originate knowledge, remember, he can't originate anything. He takes what is already there and distorts it. Ufika usebenza kanye kule ndawo athethe kuyo uThixo. You see this pillar le lapha phakathi yento ethethwe nguThixo. He goes there, he zooms in there azochitha yonke into. He comes to uEfa athi xefika ebetshilona uThixo, because akananto yakhe ayiqalayo. He uses what is there. That's why ndike ndibachallenge abantu abathi ayikho into eyi-Trinity, there are no 3 persons in the Godhead. Ndibuza, why would Satan try to counterfeit something that is not there? Kutheni sine-dragon, ne-first beast, ne-second beast? Why do we have that? If at all ayikho i-Trinity, uSathana can't originate things, ukopa into ekhoyo. Now notice ke, he zooms here, uzawuthi uThixo betshilona, uzawudlalela apha achithele, uyayazi uyichithile, then that's a problem. There's no obedience, and by implication your object of worship is not there. Uzayichitha pha. That's why if you read between Great Controversy, as ndabe ndizixelile, le chapter eku-36 ithi the impending conflict and its causes. Eku-37 ithi scriptures our only safeguard. Eku-38 izawuthi the final warning. Then u-39 ithi the time of trial. Uhlobo li-arranjwe ngalo, by the way, le chapter yokugqibela kuDaniel uverse 40, ku-chapter 11 uverse 40 uyotsho ku-chapter 12 ekugqibeleni. Ezi chapter ndizibizayo zezalaa ndawo. So you'll get to understand into yoba uyanathi phi uSathana. Umntu ongazuyifunda iBhayibhile, jonga uzuchitha utyiwe if awufiki apha, because uya endaweni uSathana. So xa ufuna umenzakalisa umntu, because uSathana can't read into esengqondweni yethu. Your object of worship is something in mind. It has to do with your conscience. Ilapha engqondweni, wena ube convicted yoba okay, mna nantsi into endizayilandela, umamele ke ngoku kuyo. Akakwazi ufika kule ndawo elapha kuwe engqondweni, akakwazi i-conscience nokucinga kwakho, i-opinions onazo engqondweni, akakwazi. The only stage akwazi uza kuso up, uba akakwazanga ukuqhatha up successfully, buqhathile uza kule ndawo apha zakhona. He wants you to behave in a manner that's opposed to what God says. Funa ukunyanzela, because the law is meant to regulate conduct.
ilizwi likaThixo. So into azawuyenza funeka enze iqhinga apha atshintshe le mithetho apha so that uzolandela yona, and in the process if you behave according to what he says then you go against God. Usebenza ke kule ndawo ye-obedience. Funa sesiyinotise ke le nto yale mithetho afuna udlalela kuyo. Kuchapter 40 ke I think izawuthi when the protection of kuchapter 39 when the protection of human laws, and chapter 39 actually ukuDaniel 12 phambi kokuba esaphakame pha ukuDaniel 12 now we notice bipha therefore siyinotice into yoba njengoba siphila nje thina apha ku-2026 actually uThixo usavumele into yoba kwenziwe imithetho that favor ama-Seventh-day Adventist, and it's deliberate on my part to say Seventh-day Adventist. Political authority does not extend to most matters of internal belief and conscience, but it can regulate actions that stem from those beliefs when they impede government's ability to do its job now protect society. Yabona ke apha enkonzweni sine-department ekuthiwa yi-Public Affairs and Religious Liberty. I've been heading le department for quite some time now, kulo nyaka ndikuyo. Abantu ke abayiqondi uba yantoni le department, andizube ndingenzulu ke kuyo, but uPaul enye yee-mandate zakhe overarching is to promote religious freedom. But also uPaul were also involved in the mediations, legal or political mediations, to solve religious freedom challenges faced by Seventh-day Adventists around the world. Bantwana bethu kungafuneki baye esikolweni ngemini yethu yokhonza, bayobaleka bayocula ngemini yethu yokhonza, emisebenzini singayi emisebenzini ngesabatha. You know, xa ujonga ilizwe uqonde hey sizibizela uchuku ngale nto yento yoba kunxitywe i-uniform kuyiwe esikolweni kufundwa right the clock okwango no iphushwa nguSathane and these angels. Yonke le nto eyenzeka siyibonayo, and ezi challenges ke bethuna normally zike zidibanisa into ye-discrimination in schools. Niyazazi i-decided cases zezi zinto, discrimination in workplaces and in society general. uTrump ke yena ukhuphe umthetho ngoku othi akho mntu uzawuthetha rongo ngamaKrestu. I-executive order ubumvile funeka uripoti azodismiswa agxothwe emsebenzini. Nabantu ababona into yoba bageyi phakathi kwena emsebenzini uxele uthi ukhona loo nto mbonayo uba wenza izandla ngolu hlobo endoda ukwenzela ezo emaAmerika ndiyabona uba ku-serious. Masijongeni ke ngoku le mithetho bethuna that affects us both internationally and local. Masiqaleni international. There's what is called the Declaration of Human Rights, and we're only going to look at 3 provisions there. Ka-1948 there are 3 provisions eziphaya ezenzelwe solely for ukuvulela Christian families and Christians in general, nawumphi umuntu okhonzayo akhonze ngokukhululekileyo angenzakali. Ngu-Article 18 no-Article 19 no-Article 20. Xa ubadibanisa, they create an enabling environment for us to worship freely as our articles. Article 18 deals with the freedom of thought and conscience. Xa sowusiya in depth nizayibona apha elandela. Une-right yokucinga, une-right ngesazela sakho soba wena uqonda into yoba uzawungena uzawukhonza kwinkonzo ethile. Article 19 uthi une-right ye-opinion ne-expression, uye-express religion yakho. U-20 uthi unga-associate nobani, uyaqonda uqonde uthi ndiyokhonza kulaa nkonzo kuthiwa yirhabula, okanye mna zawukhonza ndake ndeva kuthiwa kwinkonzo yombhovuzo ekuthiwa kuhanjwaze, uqonde mawuyongena enkonzweni yombhovuzo. That's why I always say ebantwini, xa uziqonda into yoba une-opinions zakho that seem to go against le group oqonda ulapha phakathi kwayo, and i-conscience yakho iyakudrayiva into yoba ubumele into obukholwa ngohlobo oluthile, susisokolisa hamba. Kukho abantu abazawuza nezinto ke athi hayi ethi kodwa uhlele apha phakathi kwethu ubone into yoba ufuna uphuma naba balapha ngoku enkonzweni. Akulotywa apha kaloku, sufuna uloba intlanzi ezikwifriza, amboloba elwandle. Siloba elwandle nathi abantu bangene baza nzima abantu, so sufuna uloba apha efrizeni, amboloba phaa ngaphandle
phuma uye phaa singasokolisani, ungathi ukhutshwe nokhutshwa. Yenzeke ezulwini kwacaba bafuna bakhutshwa abantu lidalwa zapha. Article 18, everyone has a right of freedom to thought, conscience and religion. This right includes freedom to change his religion or belief, and freedom either alone or in community with others and in public or private to manifest his religion and belief in teaching, practice, worship and observance. Okay. Remember, as Christians, we have not been called to be successful, but we've been called to be faithful. Article 19 uthi, everyone has a right to freedom of opinion and expression. His right includes freedom to hold opinions without interference and to seek, receive and impart information and ideas through any media and regardless of frontiers. You know, ukubukele apha kwi-social media uba abona abantu bathetha kakhulu ngento zomtshato nezasezirumini zomtshato ngabantu abazi-singles, ubuzwe uba uyazela phi xa ethetha babhizi umntu uqonda into yoba ufuna uba involved kakhulu kwezi zinto into yoba ayibo njani bazithethe phaya ezi zinto ayithethe ude ucinga uba inobutshatile. Article 20 uthi, everyone has a right to freedom of peaceful assembly. No one may be compelled to belong to any association. Kwaba ke bathi because umnyama umele ubuka inkolo kanti sasiwe enkolweni yobulungu. Ayikho inkolo yobulungu nento. In fact, all the religions are traditional, so I don't know why it's ezinye izinto. Nansi i-constitution yethu plus the South African Charter for Religious Freedoms and Culture. Zombini ezi documents ibanazo uzojonga. Notice as provisions sizazicita apha eSouth Africa kuba actually they are in line with what is in the Universal Declaration of Human Rights. Section 15, Section 18, Section 31 no 36 kukho no 9 ke bethuna no 234 be-constitution, but ndiphuma nezi nje. Freedom of religion, freedom of association, religious communities. Ukhuleke enye indoda uPrince kula case yakhe against i-Law Society of the Cape of Good Hope wathi kusithiwa akazi ukwazi ungena utshaya intsangu, wathi bayitshaya for religious reasons. Ningoyifunda ke actually lost that case. Nabazali abazi-Christians bathi bazolwela into yoba kususwe laa ntetha abantwana mabangabethwa ezikolweni funa babethwe, kwathiwa le ithethwa phaa eBhayibhileni ayibhekisi kootishara nentontoni, so ootishara abazubetha abantwana. Kwafolwa short ekutheni ningababetha nina benu uba iBhayibhile yenitsho, kwafolwa short uba kutshiwo but ningayifunda laa judgment. So nazi ke ezi freedoms, freedom of religion, freedom of association, belonga nakweyiphi ne-religious community, kodwa kukho limitations to that. So section 15 no section 18 no 31 they actually also create an enabling environment for the exercise of freedom of religion in South Africa. Kubekho section 36 othi uzigade, because urhulumente ubuyathanda can limit i-actions zakho ze-religion, not i-conscience nibambe. Akakwazi ufikelela esazeleni sakho athi tshintsha isazeli, but zona i-actions angakakunqandi ungaphumi uye esabatha xa ebona uba ziza kwenzakalisa abanye abantu. Ngexesha le-COVID athi ndicela nihlale emakhaya nezuphuma and ubuphumile ndiza kubetha. Kwakho amasabatha athi awuye enkonzweni nobani babanjwe bakhatywe ngamapolisa because urhulumente uhlala ekhaya, so they can limit. Kukho ke izinto ehamba nazo loo nto. Cela sawuzifunda, I don't have to go through this. Iza kuxelela into une-right yo-attenda freely apho ukhonza khona. Neendidi zemitshato ke bethuna sikhululekile. Thina xa siqonda into yoba kule yethu i-organization asikwazi ukukutshatisa xa usiza nenja uthi uzawutshata nenja. Sithi no, ngokwakuthi kutshatiswa abantu and nabantu abayi-male and female. Sifuna uyiconfirm uba are you male and female. We're not wrong ngokwalo mthetho kweyethu inkolo, ungarongo kwenye indawo. Ke ndagxinywa ngabantu ke apha ndimele abantu be-LGBTQ ereyidweni uba bane-rights
ntontontoni kwathethwa ndabacela uba abantu akaloku akukho nkozweni yakho apho ugovernment unoxanduva loprotecta ezi rights, i-Bill of Rights ezazi kwi-Bill of Rights, aziprotecte azipromote as well for umntu wonke. So xa eqonda kwigruphu ethile une-right, so ufuna umvalela xa kweyakho indawo wena. Section 15 ke beloyikhwina, that section matters eSouth Africa kakhulu, yona ekujingwa kuyo. You have a right to freedom of conscience, religion, thought, nento obuyenza inkolo yakho ngeyakho indlela and opinion. This guarantees freedom to believe, freedom of conscience. Bethuna, that this applies emakhayeni ethu. The law distinguishes between what you believe and what you do because of that belief. Ikhona ke ingxaki ekhoyo xa ufika kwezi ndawo. Ilithi actually awuna right yomnyanzela unkosikazi wakho xa echuza ngoku semtshatile afuna utshintsha aye eziyoni okanye angafuni uya enkonzweni umyeni wakho. Una right yomnyanzela xa eqonda uyatshintsha ngoku yena. Niyayazi phofu neBhayibhile bithini. Nabantwana ke, abantwana kwaliwa ke kulaa nto ke South African Education Tontoni versus uMinister of Education, uba abantwana babengamelwanga kulaa case. Kwathiwa ii-parents norhulumente have no right to discuss what in their absence. Bekufuneka babe bakhona then kuthathwe ii-decisions. U-31 ke ngulo othetha nge-cultural and religious and linguistic rights. Kude kwakho i-commission yaloo nto phaa. Omnye wabantu abakhokhela ke phaa sashukana kakhulu, sake sagxothwa ereyidweni kwenye igame, ulo okhokhela i-African traditional religions, abethana phaa sibe ziibhisi. Ndisandofumana i-award ke apha from Ecumenic Tontoni Society apha kuthiwa, you may not know it, I didn't know uba ngubani lo onobuyabona. In advancing ukuhamba kwe-Christianity, but also i-religious tolerance. Nda-awardwa ke kwathiwa apha e-Eastern Cape nikwa loo nto enkulu, because as Adventists funeka siyipromote into yokukhonza ngokukhululekileyo, kungabikho oNebukadneza apha. Kukho ii-limitations ke bethuna kule yonqulo olukhululekileyo niyibambe. Section 36 uthi singalimithwa, but le limitation only applies kwi-practice le unqandwe kuthiwe sunza ngohlobo oluthile. Kuthiwa urhulumente unayo lo right, and that's where actually uSatana is going to. He's going to try to regulate i-conduct. Lenza bonke abadala nabakhulu uba bamakisho lilo nobubani angakwazi uthenga okanye athengise ingengulowo uzawukhonza Sunday, because uSatana ufuna ubona actor ngohlobo oluthile, sometimes against your will. Uyabona ke kuzawuba nzima, sizathi xa sifike phaa kuzawucaca, sizawubonana ububani kweliphini icala. Abantu ke apha kukho ezincinci ezinjengale ezawuthi, because akavela be-overt uSatana in policies zasezikolweni, emisebenzini. Xa singena emisebenzini, disclose xa ukwi-interviews okanye uqesho. I'm a Seventh-day Adventist, and if ufuna into ebhaliweyo thetha nenkokheli le ye-Public Affairs and Religious Liberty, sothe nomfundisi. Abefundisi bethu bakhona, and abefundisi ke baseSabata, I think they are underutilized. Xa ujonga izinto abatreyinwe kuzo memele kuzenza, siyabasebenzisa thina kwezinye izinto kunebabhatalwa nobhatalwa, but asibasebenzisi. Sinendlela ethile yobakhusela abantu bethu, but for some reason basafarisha bodwa. Fika umntu ehamba ezikoneni ngoku kanti uye emsebenzini ngeSabatha, kunzima. Kanti uThixo ubekile umphako, usekho imithetho esikhuselayo abantwana bethu bethuna, imitshato yethu sisakhuselekile. Please, religious practices may be limited when they harm others, threaten public safety or health, infringe on the rights of others,
undermine constitutional values funa sizigade. Section 9 lo wasayithwayo kulaa nto yabantwana kwathiwa no abantwana sudecide uba mababethwe bona bathini abantwana. Why? Because ithetha nge-equality laa mthetho nabantwana actually. Ungathi kuba ingabantwana ubalahlele phaa ngaphandle. Section 10 human dignity angathotywa isidima umntana kwale yento yoba uzathi ngonithi mababethwe bona bangabantu nabo funeka nibanike i-chance. Yabo ke ibelief yakho yona is absolute. There's nothing that we can do. noNebukadnezar waxakwa wawabiza aba bafana wathi ndivile uba kuthiwa nina ingathi anifuni so ndizawuninyanzela, but no ungayenza leyo nyanzela but esingazukwazi kutshintsha. We know our God is able. Sizukwazi utshintsha siye ekugqibeleni ke bethuni. Yesu licebiso lakhe lathi when he answered abafundi bakhe babesithi sibona nabantu abathilethile, and Jesus answered, Master, we saw one casting out demons in your name, and we forbade him, because he followeth not with us. And Jesus said unto them, forbid him not, for he that is not against us is for us. Philippians, it is true that some preach Christ out of envy and rivalry. Abanye bamshumayelela i-prosperity, ufumana imali yabanye, but others out of goodwill. The latter do so in love, knowing that I am put in defense of the gospel. The former preach Christ out of selfish ambition, not sincerely, supposing that they can stir up trouble for me while I am in chains. But what does it matter? The important thing is that in every way, whether from false motives or true, Christ is preached. And because of this, I rejoice, yes, and I will continue to rejoice. Benthetha nge-limitations ke apha. Ezi limitations ke, yabo ke into ke freedom of religion, abantu mabangayithathi ngongathi ithi freedom from religion, i-freedom of religion. eAmerica kuthiwe kukumthetho lo kuluwana uthi Congress shall make no law respecting an establishment of religion or prohibiting the free exercise thereof. Ezangwenya zithi mawuchithwe lo mthetho. Mawuchithwe. Lo onento okwenza nomthetho wabasebenzi ngulo othi eAmerica bonke abasebenzi funeka banikwe i-day off on Sunday. Funeka banikwe i-day off on Sunday. Nantsi ke eyokugqibela ke kulena bethuna ndifuna uthatha le ndawo ethi kulaa nto yela rasta lalithi lifuna ungena kwi-law society litshaya intsangu kodwa hayi ntuthu. Wathi ujaji uAlbi Sachs phaa ekugqibeleni wathi le sentence kanye lapha ekugqibeleni uthi while members of religious community may not determine for themselves which laws they will obey and which they will not, the state should, where it is reasonably possible, seek to avoid putting the believers to a choice between their faith and respect for the law. Ayijazi urhulumente wethu uyibambile kuba yathethwa nguye kwi-law of precedence. Yathethwa nguye kwi-law of precedence. Ayijazi uyibambile. Singade sifikelele ekubeni ii-interests zezulu zethu zingqubane nee-interests zikarhulumente, because we know as Seventh-day Adventists, worship dictates, inkolo yethu dictates into yoba ii-interests zasezulwini should take precedence, and that's it. Sawuxolela ekufeni uba kuthiwa kuye ekufeni siqhawulwe iingalo singcwatywe sihleli sitshiswe when it comes to that. For uyimela inkolo iyafelwa. Religious liberty ke bethuna requires vigilance, and church must educate. Ibandla malifundise and engage. Sinabantu bethu ke bakwarhulumente sibaninzi ke. I once served, ndakerwa kwathiwa kwenye district akufuneki ndishumayeliswe, noshumayela singaze ndithethe kuba ndaske ndavela ephepheni. And people may not understand, andizuyazi uba bayi-understanda njani iposition yebandla lethu. Bangayitsheksha abantu uba ndandisenza ntoni phaa kwathiwa akanabaphinde ashumele. Ubhuti Hakainde wayengumdala, kudala kwi-opposition politics eZambia, is president. Osurangel Whips, obhuti Ben Carson, kukho indlu
yenkolo ngoku attachwe to i-White House e-United States. Abanye babantu abaphaya ngoBut Ben Carson sizama uvalela udonga, bazitshomi zikaPresident uTrump kakhulu. Abantu abayekwa abayentshabalalweni, even the very Pope onguhead we-false, that gigantic system of falsehood, uleader wayo naye bethuna he has a propensity to change naye. So asithethe nge-individual, sithetha nge-system. All the time learn to isolate individual from the system. uButberry, uBlack, Chaplain, e-United States Senate, he's been there for quite some time. David Maraga, James Webster, ePapua New Guinea, ngamasabatha kamaninzi phaa, President obanibani, Don Point, they are very vocal aba bantu. So siphila kweli lizwe ke bethuna, sisaphila ngemithetho yalapha. uThixo usayenzile ubivulwe, kusekho abantu abancedisayo phaa, so that ivulwe emsebenzini wam. Umphathi walaa khampani wathi, tata uMhambi, because you are an Adventist, ndandifunde eBethel, Fridays ndicela abantu bariliswe ngo-3. Jonga, niyayiqonda uba kuvula bani? uThixo. And masingadlali ngezo zinto. Kusekho imithetho that favor us, sibe ngathi siphakamise inyawo siyahamba. It favors. Of course eminye is going against abantu bethuswa nangenamisebenzi lethi ngoku le amendwe apha ku-2025 yento yoba umntu ebe-assume isename yasemyenini. Kuthiwa no, actually you are equal. Awuthi laa mthetho kunyanzela ubani, kuthiwa you may. That's not peremptory in terms of the law. You may take isename kaNkosi because you are equal. Qha ke lolu hlobo sakhuliswa sicinga ngalo. Ningayidibanisa ndithi Mhambi thuthuka, othuthuka Mhambi. Intona ke singahlekwa ngoku kuthiwe mntana, ndive kusithiwa kubiza uMr Thuthuka kwaphakama wena, andani ndive right na ube kodwa ke kunjalo. Sise-South Africa, we are Christians bethuna, funeka sizazi uba yes singamaXhosa, uba singamaXhosa ngamaKrestu, we are Christians phambili. Nkosi uxolo uba isikelele ngoku nabona phakathi. Amen. Amen. Enkosi kakhulu, enkosi, siyabulela mdala. Wow, it's a mouthful. Bendicima mhlawumbi mdala uzokugqitha nakule Bella Act, kuba sithetha ke ngezinto that are affecting our homes, ezi political decisions. Le erelisiweyo when it comes to indlela yofundisa abantwana, apho urhulumente aye wangenelela into yokubana they're in charge of the education system, even izikolo ezi zi-private nezi esibafundisela kwizo emakhaya, homeschools. So usathana ke nje nawe uchaza into yobana into uza nayo athi ngoku imnyama, athi na ewe mani ayikho mnyama ncam, ewe ndiyayibona uba ingathi charcoal, kuba njema ooTrump entoba balwela babuyisela ilizwe engqondweni zabo kwindlela erayithi. Bathi because akho mthetho, we are in a lawless society, so xa sibuyisa i-religion uzoba khona umthetho. Yinto entleleyo xa uyijongile, ungayijonga ngamehlo esiprofethi namehlo angaphaya. Usathana ufuna simke nomrhibo wokubana hayi le nto bazana yinyani, uba nyani ungabuya kubuyiselwe isidima senkolo, nathi sikuxhase, nathi sivote. Kanti uyazazi ubhalele phi yena, ufake isolotya sakhe. Ulela abantu bafuna ubuza, abantu bafuna ubuza. Uzawubanjwana ngayo le meme ye-Bella Act. The good thing is that with the charter that is there, isayithiwe ke lento ye-education phaa kakhulu, that especially private institutions, the right for them to determine whatever. It's going against ezinye ze-provisions zomthetho, and it's going to be very interesting. Kuzawubakho umlo omde walaa nto. Ingathi mdala kuyanyanzeleka njengoba ubuchazile ubana kukhona ooBut Ben Carson phaa eWhite House. Funeka sibe nabo nathi ooBut bani bethu who are visible. Singahlali phantsi, exactly. Kuba sizawuchaneka xa singaveliyo phaa, kuba ke
we are in the world but not of the world. Funa sivele, otherwise sizokwazi ubana abantu basikhuselayo. Mfundisi uPhoswa, akho nto eshiyekeleyo izolo, uba ndikuvile izolo uba ukhona into obusithi bufuna ukuhlomla kuzo, but ke bulinde uba mayidiphelele i-presentation. Ngabe ikhona into ofuna uyithetha? Abantu bafuna ubuza bangaphakamisa izandla. Sishiyekelwe yi-4 minutes, but ke ndicelile kumfundisi ayi-extende kancinci noba nge-15 minutes, singavaleli abantu ngaphandle kule program. Ingaba khona into ofuna ubuza, ufuna ubuza, phakamisa isandla. And also ungabhala naphaa kulaa ndawo yezi-chats. Mfundisi Phoswa, over to you. Right, enkosi kakhulu ma'am. I think okwangoku benifuna nje uhlomla on iBELA Act. Unfortunately namhlanje ngene late, so I'm not sure uba yintoni ayicoversha namhlanje utata uMhambi ne. But one thing I want to mention nge-observation yam, both on the issue of when we're discussing up in South Africa the hate speech bill, Amasabata were very silent. Other Christians were vocal. Babe Hlomla ko SAFM and whatever. There are many petitions that I signed that were not being driven by Adventists, but they were driven by others. But a hate speech bill actually touches on issues of religious liberty, because even Nagla First Amendment, after it talks about Congress shall make no law respecting the establishment of religion or prohibiting the free exercise thereof, it also says, or the freedom of speech, or the freedom of the press, or the rights of the people to peaceably assemble. So as long as it demand, because you cannot have religious liberty without freedom of speech. The preaching of the gospel necessitates that you offend people, because one of your responsibilities as Shumael is to convict people that they are sinners in need of God's grace. And if you are going to be stopped from preaching that people are sinners because they will be offended, then how are you going to preach the gospel? So those discussions, Singama Sabata, were silent. I followed those things very closely, and I did not hear one of our leaders or one of us standing up and saying this is problematic, or even the issue of the BELA Act, how it's going to affect us as Adventists in offering education as we believe in the philosophy of education. That's number one. Number two, I think we also need to be smart in how we work. Ellen White, if you read even in The Great Controversy, but in what is Ellen White in general, and the history of the Seventh-day Adventist Church, you will learn that the people who are pushing Sunday laws, Mom White, and when A.T. Jones actually went to Congress, and when he went to the Supreme Court to stand against the Blair Bill and the Breckinridge Bill, and other bills that were trying to push for Sunday laws, you will realize Uguti, the people who were pushing it were people who were doing a great job in America. The Women's Christian Temperance Movement. The Women's Christian Temperance Movement was one of the groups that were fighting against the liquor trafficking and the legalization of the selling of liquor. And Ellen White at that time advised Adventists to work very closely with them on temperance issues. So when we are critiquing groups such as Heritage Foundation, Heritage Foundation was one of the foremost groups that has been fighting against laws on abortion, which we should strongly support as Adventists, because we believe that all lives are sacred, including the lives of the unborn. Number two, Heritage Foundation has been fighting for the family. When America wanted to enact laws to allow people of the same sex to be married, Heritage Foundation strongly fought against that. Actually, one of their former fellows, research fellows, Ryan T. Anderson, I have some of his books, and they are quite brilliant. They wrote in the AICT, The Truth About Marriage, Men and Women. And after the enactment of gay marriage, of the Gay Marriage Act of 2015, they wrote another book follow up to that,
Truth Overruled, the truth about marriage and religious liberty, the future of marriage and religious liberty. So these people have been actually fighting good causes for quite some time. They were part of the group that fought against the laws of abortion until the Roe v. Wade case was repealed. And therefore, you cannot quote a Roe v. Wade case as a support for abortion, which is the one act that has, one case that has led many countries in the world, not only America, to accept abortion as the right of women. So all of these things are good causes that we as Seventh-day Adventists can support. Even their push for a family to have its place in society. We should outwardly and clearly support those causes, but we cannot support lay a portion that requires that dictates on when people should worship God, because that is between men and God, and should not be entered by any legislative power. Because the problem and a legal precept cannot give inhliziyo, it can only give an outward act. And if the law succeeds, even those who end up keeping, even if it was the Sabbath, if the law was proposing for the Sabbath to be made into law so that people are required to rest on Sabbath, I would personally suggest that we fight against it as vigorously as we would fight against Sunday. Why? Because uThixo ufuna inhliziyo yokuqala before outward obedience. And if abantu would be forced to rest on Sabbath, then that means that we are forcing people to be hypocrites instead of worshiping God from the dictates of their hearts and not out of being forced by fiat. So those are the elements ebengifuna ukuzikhankanya izolo about the fact that these organizations are doing a great work in many other areas, and so we should be educated about that, so that singami kuphela xa besenza into wrong, we should also point out the good that they are doing. Inkosi kakhulu, sabulela inkosi kakhulu mfundisi. Nazi i-comments ezikhoyo apha. Unondumiso uthi, thank you so much Tata Mambi, this has been so helpful. Umdalunyiki uthi, thank you Tata for such an eye-opening presentation. Time is an enemy, hence we'll need other sessions to get into the details of a presentation. And then Muguta Joy Prince uthi, thank you very much for such an insightful presentation. Siyabulela bethu nge-comments ezikhoyo apha. Khona bebuzela nge-recordings. I-recordings zizawufumaneka kwi-YouTube channel ese-PE North District. I-presentations zale veki zizawufumaneka. I'm sure abadala bazawuchaza xa sezi-available phayana ku-YouTube. Masibulele kakhulu. Ndiyathemba ndivalile mntu ngaphandle, andiboni izandla ezikhoyo. Masibulele kakhulu kuTata uMambi nge-presentation e-powerful kangaka. In fact, kubalulekile into yokubana sizigcine abreast ngezinto ezenzekayo ehlabathini, because saziwa silibandla elifundayo, ibandla elizi-trend setters. Asaziwa njengebandla labantu abangazi baqhubeka ntoni na. So senze injustice xa sizokuthuka xa kutshutshiswa, and yet we're given this prophet kwasekuqaleni. So this is encouraging us into yokubana masifunde. Moreover, lento yesiprofeto affects amakhaya, iyasi-affecta kakhulu singamakhaya into yokubana yintoni ezokwenza kwi-future. We should be teaching our children, we should be talking about these things emakhayeni ethu, so that abantwana bangabikho bongothuki xa kusenzeka into ezinje. All these rights, even these laws that are being enacted ngoku, abantwana bethu abanye bethu sebefunda bangamagqwetha. There are so many things, they need to be aware of all of these things. Tata uMambi ubhale uthi, I would encourage people to get the South African Charter of Religious Freedoms and Rights. Yes, Tata bendiyenze loo note yokubana ngoku busaqala actually ubacela abantu mabafunde khona. Umfundisi Uphosa uthi, yet this very class put forth the claim that the fast spreading corruption is largely attributable to discretion of the so-called Christian Sabbath, and that the enforcement of Sunday observance would greatly improve the morals of society. This claim is especially urged in America, where the doctrine of the true Sabbath has been most widely preached. Here, the temperance work
one of the most prominent and important of moral reforms, is often combined with the Sunday movement, and the advocates of the latter represent themselves as laboring to promote the highest interests of society, and those who refuse to unite with them are denounced as the enemies of temperance and reform. But the fact that a movement to establish error is connected with a work which is in itself good is not an argument in favor of the error. We may disguise poison by mingling it with wholesome food, but we do not change its nature. On the contrary, it is rendered more dangerous as it is more likely to be taken unawares. It is one of Satan's devices to combine with falsehood just enough truth to give it plausibility. The leaders of the Sunday movement may advocate reforms which the people need, principles which are in harmony with the Bible. Yet while there is with these a requirement which is contrary to God's law, his servants cannot unite with them. Nothing can justify them in setting aside the commandments of God for the precepts of men. Ye great controversy, page 587. I think paragraph 1. So uyifakile kapho umfundisi nazi i-quotations that talk to into besithetha ngazo namhlanje. You can go to ezincwadi. I will also urge kuba kukho abantu abalapha abamameleyo mhlawumbi abangakhonzi nathi abanomdla kwezi presentations, abanomdla kwezi ncwadi manakuthethwa ngazo mankurifere ko-great controversy and all of that. Umntu akrwece umdala wakhe okanye akrwece lo mntu ebememele kule presentation into yokubana sifumaneka pha ezi ncwadi. Ndicela khe ndincedise ngeBible study nini-understandise into ezithethwa apha ingapheli kule presentations. Amabandla akhoyo apha ePE North I-18 ukuba uhlala kwenye yezi ngingqi abadala bezo ngingqi are-available uba bafundise abantu ngeento ezithethwa apha, singaphumi apha si-confused singayazi uba bekuthethwa ngantoni kule presentation. Bakhona abantu bazoqhubeka uba noko i-hour is not enough to discuss into ezininzi ezinjena. So abantu bahlala be-available. Abefundisi be-district, umfundisi uPhoswa nomfundisi uTebe nabo, they are readily available anytime abantu bedinga ingcaciso, bakhona befundisi besithile. Nanku ufanela uthi, greetings from the P North District. Thank you so much for such an insightful presentation. It is possible to provide more of the resources with regards to the presentation. Enkosi kakhulu lesigqibo itsho ngokubana ezi resources ekuthethwa ngazo apha kwezi presentations abadala, lo mntu okuchazela ngale presentation okanye elo bandla okulo, umdala welo bandla uzokwazi uba makakuncedise ngazo ezi resources ezilapho. Noba yincwadi ufuna ukuncedwa ngani wayi-presentation, imibuzo onayo, abadala are available to assist abantu. Noba unabantu babizileyo ufuna bazokucaciselwa ngale nto, abadala nabefundisi are available. Le information ayifihlwanga, ayigodlwanga, it's readily available for nabani na ofuna ukuyibuza. Ndibona ixesha ke ngoku. Sacela siyivale, siyivala ngelithi nangomso sobe silapha sinekhaya lokwambunge kuthethwa ngezinto ezidibene ne-finances in our families. Sobe singena kwimiba yezemali ezifamilini zethu. Siyanicela ke kwakhona ngomso siphinde sidibane apha ngo-7 sobe sinalo presentation sisaqhubeka no-family togetherness week yethu. Xa siyivalayo ke mfundisi uPhoswa, masele ndicela wena ke mfundisi wam usivalele ngomthandazo. All right, ma'am. Nkosi kakhulu. Uba siyabulela for such a timely wake-up call esuka kumdala uMhambi. Siyabulela Nkosi for his clarity, the simplicity Nkosi presenta ngayo, and the logical flow presentations zakhe in arousing our interest with Prophet and seeing how prophecy is getting played out phambi kwethu. Siyacela ke Nkosi awusinikezanga umoya wobugwala. You have given us the spirit of power, love, and a sound mind. So the information is not for us to be scared. Kodwa ke Nkosi, it is for us to be vigilant, to be sober Nkosi, ngoba ongendawo is making his movements. Umkhonzazana wakho has written that the Sunday laws are making their way in darkness, and even those who are involved in the movement do not know where the undercurrent is tending. Ukuba kunjalo ke Nkosi, help us to be able to see these movements ke Nkosi, and to be able to keep abantu abreast and help to prepare abantwana bakho
for what is soon to come upon the world as an overwhelming surprise. Sincede ke Nkosi to dust up our Bibles, spend less time in frivolous things ke Nkosi, spend less time on our phones, less time on our channels ke Nkosi esizibhatalela imali ezinkulu, and invest more time elizweni lakho, invest more time in prayer, invest more time in our families and our loved ones, invest more time in educating our children, Nkosi, in fortifying their minds, so that they are like the Waldenses, Nkosi, who had the principles, the lizwi lakho, so embedded in their minds that they could go out as young missionaries, Nkosi, and spread your word in various places and in various ways. Sincede ke Nkosi, please bless uTata uMhali, please bless him with greater wisdom, with greater knowledge, and bless his family. You know the needs that he has, the personal needs. You know the struggles that he has, Nkosi. We ask for the power of the Spirit to keep him. We ask for your angels which excel in strength to encamp round about him and protect him. And we ask that he, as he is sharing with others, he himself may not be disqualified ke Nkosi. So siyamcelela bisandla sakho simbambe ke Nkosi, not only yena, but so sonke Nkosi. Eyona nto siyifunayo is to be ready when Jesus comes, whether he finds us sleeping in the grave or whether he finds us among the living. Sincede ke Nkosi to prepare ourselves and to prepare others for that soon coming. Bless the Tele family that is leading in this district, Banceda abantwana bakho, with their passion for families, and may you keep their family and strengthen them and fill them with your Holy Spirit. Nabantwana babo, and bless all our families, the husbands that are represented here, the wives, and also the children. Sigcine ke Nkosi akwabufefele Nkosi yethu Yesu Kristu, thando kaThixo kunye nokuzalwa kwamanye ngibonga nathi kude kubo Yesu. Amen. Amen. Enkosi kakhulu mfundisi. Bantu bakhoyo, and good night. Thank you. Amen. Night.